jutro, abuelo. Hej, kada će biti ceremonija dara? Večeras je ceremonija mog rođaka. Koji je njegov dar? Vidjet ćemo. Koji je tvoj dar? Ko pita? Mi! Pa, mi ne mogu da govorim samo o sebi. Ja sam deo fantastičnih madrigalovi. Ko su fantastični madrigalovi? Vi baš ne odustajete, jel da? Kasita, pomagaj! Fioke! Pogovi! Vrata! Ajmo! To naš je dom, ovde ima nas svih doba. Čim pesma krene, njen ritam crta svoj dizajn. Ko svaka zvezda zaseniti što proba. Svako od nas u porodici ima sjaj. Radio snima, Abuela vodi show. Da mnogo leta hoće sve sa njom. I svaki dan sve veća je ta moć. Toliko tog da shvatiš ko je tu ko. Izvolite svi u Madrigal. Naš dom, našu priču, Madrigal. Hej, evo nas, gde svaki član je skroz fantastičan i magičan. I ja vam se zovem Madrigal. Čoveče, to su oni! Koji su darovi? Ne sjećam se svih darova. Ali ne znam koji je čiji. U redu, pusti se. Moje telo ne može da bude mirno. Ne nam reci, koje su tvoje moći? Reci nam ko šta može da uradi. I zato je kafa za odrasle. Pa tetka Pepe sad zavisi na vreme. Pa kad je besna, skroz prognoza kvari se. Moj ujka Bruno Nema priče o Brunu. kad ugleda budućnost ubrzo nestate. A mama Julijeta sjajan lik. Na zdravlje hranom vraća na tvoj mig. Njen recept lekovitiji od svih. Jel shvataš kako li tek meni je mama? Izvolite svi u Madrigal. Naš dom, našu priču, Madrigal. Hej, prolazim! Znam, zvuči pomalo fantastično i magično, al i ja vam se zovem Madrigal. Sad retoše srca klana Madrigal. I sada su deo klana Madrigal. Kada teče Felix suze Pepu, a moj tata Julietu, tako Abuela nam pota Abuela Madrigal. Ajmo, ajmo! Svak reče da on da pomoć pruži i čudo zasluži što nas je snašlo. Naš grad će rasti dok svet se vrti vrednoćom i strpljenjem i dalje čudo nam plati. Sa novim pokolenjem i dalje čudo nam plati. Čekaj, ko je sestra, a ko je rođak? Toliko ih je mnogo. Kako uspješ da ih ne pobrkaš? Okej. Mnogo je dece kod nas, do daske pojačaj. A znaš što svu unučat ću da nabrojim? Sestri Dolores i Šušen smeta. Camilo se menja, Antonio danas prima dar. A moje sestre Isabela i Luisa, jaka i nežna, na svoj su način par. Njeno cvijeće cijel grad sludi. To je naša zlatna čir. A Luisa snaga to, lepotica izveć uzor. Stižem, Abuela! Ispričaj vam priču, Madrigal. Nestvarnu priču, Madrigal. Gde svaki član je skroz fantastičan i magičan. Svi smo mi deo te priče, Madrigal. Adios! Ali koji je tvoj dar? Pa vraćam se ja životu, Madrigal. Upoznaste našu priču, Madrigal. Ne želim to da bude autobiografija. Ponovimo svi sad priču, Madrigal. Sve kreće Abuelom, a zatim i Pepom, baš reći za Pedrom. S mama Julietom i čuvenom Titom, si ti zdravstvenom.